Tere, head sõbrad! Täna on jälle lahedam ja jahedam ja suve tulgi liigutab lehti. Aga räägime täna sellest, kuidas Piibel kaitseb meid sotsiaalselt kõige nõrgemaid. See on ka ühtlasi selle tsükli viimane mõtisklus. Ja need kõige nõrgemad on siis võõrad, vaes lapsed ja lesed. Loen 5. Moosese raamatu 24. peatükist 19. kuni 22. salmini. Kui sa lõikust kogud oma põllult ja unustad põllule ühe vihu, siis ära mine tagasi seda võtma, see jäägu võõrale, vaeslapsele ja lesknaisele, et issand su Jumal õnnistaks sind kõigis su käte töis. Kui sa raputad oma õlipuud, siis ära otsi läbi oksi, see jäägu võõrale, vaeslapsele ja lesknaisele. Kui sa koristad oma viinamäge, siis ära lase järel noppida, see jäägu võõrale, vaeslapsele ja lesknaisele. Pea meeles, et sa ise olid ori Egiptuse maal, sellepärast ma käsin sind seda teha. Aamen. Peab ütlema, et see, mida teised rahvad käsitlesid ohvrina viljakuse jumalatele, see on tähendab see, mis põllule loomulikult jäi. See Iisraelis oli mõeldud eelkõige vaestele. Nii siis põllule pudenenu või unustatu ei kuulu ebajumalatele, vaid abivajajale, võõrale, vaeslapsele ja lesknaisele. Olgu vahemärkusena öeldud, et täna meie jätame kõrvale võõrad ja lesknaised, aga räägime põhiliselt vaeslastest ja orbudest. Et 12 kategooriat tuleb meil hiljem vaatlus alla. Psalmis 82 on öeldud teisest psalmist alates. Kui kaua te mõistate kohut üle kohtuselt ja hoiate õelate poole? Mõistke kohut vaevalisele ja vaeslapsele. Mõistke õigust viletsale ja kehvale. Päästke vaevalised ja vaesed, vabastage nad õelate käest. See psalm algab nägemusega, kus Iisraeli Jumal astub kohalike jumaluste nõukotta ja ütleb, et nad on süüdi maal valitsevas ülekohtus. Nüüdsest on aga Jumal, Jahve, kuningate kuningane, õiglased valitsemas ja kutsub üles mõistma õiglast kohut. Kuna isa oli perele nagu Jumala eest vastutavaks kaitsjaks, siis olid isatud orvud kaitsetud kaasinimeste kurjuse eest. Ja neid koheldi halvasti. Nende vastu tõsteti kätt ja neid isegi tapetakse, nagu ütleb psalm 94:6. Lesk naisi ja võõraid nad tapavad ja löövad maha vaest lapsi. Neil varastatakse vallasvara, nende kinnisvara kasutavad teised. Õpetussõnade 23. peatükk 10. salm ütleb, ära nihuta igi vana piirimärki ja ära mine vaeslaste põldudele. Ja kui orvud otsivad oma õigust kohtus, siis nad seda ei saa, sest seadust väänatakse nende kahjuks. Ja just siin sekub halastaja Jumal, kes peatab inimeste oma voli. Sellepärast oli iga kolmas aasta kümnise aasta, kus kõik kümnis tuli anda orbudele ja teistele õiguseta inimestele, nagu lesed ja võõrad.
Peale selle on orbude, leskede ja võõraste õigus põllule unustatud viljavihkudele, õlipookste läbi kammimisele ja viinamäe järel noppimisele, nagu me päris alguses kuulsime. Ja seal oli ka kohe lõpus ikkagi see salm, et tuleta meelde, kuidas ise olid Egiptuse maal. See, kes tarvitab vaest laste kallal, aga vägivalda, on neetud ja langeb Jumala kohtu alla. Ja vastupidi, kes neid aitab, on õnnistatud. 5. Moose 27. peatükk 19. salm ütleb, neetud olgu, kes väänab võõra, vaes lapsi ja lesknaise õigust. Ja kogu rahvas öelgu aamen. Nii et see oli osa Jumalaga lepingu kinnitamise seremooniast. See tõotus ka vaes lapsi, lesknaisi ja võõraid aidata. Kuid ka Uus Testament tuletab meelde, et leskede ja vaeslaste eest hoolitsemine on Jumalale meelepärane Jumala teenistus. Jaakobuse kirja 1. peatükk 27. salm ütleb, Jumala ja Isa silmis puhas ja laitmatu Jumala teenistus on käia vaatamas vaeslapsi ja lesknaisi nende viletsuses ja hoida ise ennast maailma poolt määrimata. Nii et see ei olnud nüüd antiikmaailmas üldsegi endast mõistetav, mida me kuulsime. See on vägagi kontrastne hoiak võrreldes Assüüria julmustega või Rooma seaduse rangusega. Me näeme siin piibli humaansuse alustalasi. See, millele peaks ka meie moraalne kord põhinema. Juba Herder kirjutab oma kirjades humaansuse edustamiseks Briefetsur Förderunter humaniteet. See on 28. kiri. Ja sitaat algab. Roomal olid karmid käsud sulaste, laste, võõraste suhtes. Ülemistel seisustel olid rahvast kõrgemad õigused ja nii edasi. See, kes neid õigusi suurima rangusega järgis, võis olla õiglane, kuid ta ei pruukinud seejuures olla inimlik. Auväärne, kes neist õigustest lähtudes järele andis, kes laste, orjade, madalamate, võõraste, vaenlaste suhtes ei toiminud nagu Rooma kodanik või patriits, vaid kui inimene, see oli humanissimus. Sitaadi lõpp. Selline oli siis Herderi hinnang, aga me näeme siin ka, kuidas valgustusaeg võtab nagu üle selle moraalse baasi. Nüüd me oleme päris mitu piiblivaatlust olnud selle sotsiaalse korra ja moraali teema juures ja ma võtaksin nüüd kokku need mõtisklused. Esiteks me nägime, kuidas 400 aastane võõrsilolek ja lõpuks lausa orjus Egiptuse maal mõjutas Iisraeli meelelaadi ja oli pidevalt motiiviks sotsiaalse õigluse taotlemise juures ja et seda ka Jumal pidevalt oma käskudest tuletas meelde. Teiseks, see sotsiaaleetiline kord, mis valitses, oli peidetud põhilistesse käskudesse ja korraldustesse. Et see oli pidevalt tihedalt seotud siis tolleaegse seadusandlusega. Kolmandaks kõige selgemini on need korraldused nähtavad hingamispäeva, sabati
ja juubeliaasta institutsioonides. Nad kõik teenisid mitte ainult kosmilist korda, vaid ka Jumala mõtet, et vilesele vaesele tuleb alastada. Ja lõpuks joonistus tänases vaatuses välja grupp abivajajaid, keda Jumal ise kaitseb. Võõrad, vaesed lapsed ja lesknaised. Jumal ise kaitseb viletsat ja ootab, et ka rahvas neid kaitseks. Järgnevad vaatused on pühendatud Vana Testamendi prohvetite sotsiaalsele sõnumine kohtumiseni.